De la alegría de Cuba a la melancolía porteña, de la rural España a la cosmopolita Buenos Aires. ¡Qué contraste, querido Federico! Vienes de recorrer los pueblos míseros de España con tu barraca y llegas acá convertido en una estrella. ¿No te imaginas el éxito que está teniendo tus bodas de sangre aquí? Llenamos el teatro todas las noches, día tras día, y Lola, convertida en una gran estrella. No es difícil triunfar cuando recitas palabras tan bellas. Ya lo ves, Federico, acá eres toda una celebridad. Nuestro éxito es el tuyo. Mira lo que dice la prensa de ti, Lorca es un joven poeta y dramaturgo que ha alcanzado una vasta fama y la consagración respetuosa. Y es en España uno de los exponentes más representativos, quizá el más, de su nueva literatura, moderna e inquieta. Todo Buenos Aires quiere verte. Me temo que tendrás que alargar tu estancia en estas tierras. Y sobre todo, después de escuchar cómo finaliza el artículo, porque... Bienvenido, Federico. Tu llegada es una fiesta para la inteligencia. Federico. Esta noche, antes de que comience tus bodas de sangre en la avenida, te invitaré a que subas al escenario para que te dirijas al público. Todo el mundo quiere escuchar tus palabras. Damas y caballeros, como español en Buenos Aires, es para mí todo un honor presentarles a uno de los dramaturgos y poetas más importantes de toda la hispanidad y del mundo. Con todos ustedes, don Federico García Lorca. Querido público, en los comienzos de mi vida de autor, considero como un fuerte espaldarazo esta ayuda atenta de Buenos Aires, que correspondo buscando su perfil más agudo entre sus barcos, sus bandoneones, sus finos cabellos tendidos al viento, la música dormida de su castellano suave y los hogares limpios donde el tango abre el crepúsculo de sus mejores abanicos de lágrimas. Esta tierra me da tanto amor que es imposible negarle nada. Y ahora, que comience la función. Si ella me olvida.
importa perderme mil veces la vida.